Mae cynllun newydd yn weithredol yng Ngwynedd o'r enw LEADER. Beth ydy LEADER? Mae LEADER yn gynllun Ewropeaidd sydd yn cefnogi arloesoedd mewn ardaloedd gwledig bydd yr economi. Y bwriad ydy trealu pethau newydd i gynnig atebion gwahanol i heriadau sydd yn gwynebu economi Gwynedd. Does dim disgwyl i bopeth weithio, ac mwyn arloesi mae gofyn fod yn barod i fethu. Mae gofyn i gynlluniau menteisio'r gryfderau Gwynedd, hanes a threftadaeth, y llwybr arfodurol, iaith a diwylliant, gweithgareddau awyr-agored a chynnyrch lleol. A ceisio matab i rei o heriadau sydd yn gwynebu y sir, gan gynnwys diboblogi ymysg pobl ifanc, y stryd fawr yn dirywio, toriadau yn y sector gyhoeddus, a thymor ymwelwyr byr. Mae'r rhaglen LEADER wedi rhoi blaenoriaeth i 5 thema, a mae gofyn i gynlluniau gyd-fynd gyda un neu mwy ohonynt. Y themau ydy ychwanegu gwerth at hunaniaeth lleol ac adnoddau naturiol a diwylliannol. Hynny yw, gwneud yn fawr o beth sy'n gwneud ni'n wahanol, yn unigryw ac yn ddiddorol. Helpu busnesau i ddatblygu cynnyrch newydd a gweithio mewn partneriaeth. Adnabod ffyrdd newydd o ddarparu gwasanaeth lleol. Ynni adnawyddol ar lefel gymunedol, ei gynyrchu, ei ddefnyddio neu arbed. Manteisio'r dechnoleg digidol i wella cysylltiadau o fewn Gwynedd a thu hwnt. Felly sut mae'n gweithio? Estynir gwahoddiad i gymunedau belota cynlluniau sydd yn manteisio'r gryfder neu ymatab i her. Gall rhain fod yn gymuned daearyddol neu yn gymuned o ddiddordeb, enghraifft busnesau awyr-agored wedi'u lleoli ar draws Gwynedd. Os yw'r cynllun yn gymwys ac yn cyd-fynd gyda ethos arloesol LEADER, gellid clusnodi adnoddau i'w gefnogi. Gall y gefnogaeth hynny fod yn hyblyg mwyn cyfateb i'r gofynion, ond nid yw'n gynllun grant. Pwy sy'n gyfrifol am LEADER yng Ngwynedd? Rheolir cynlluniau LEADER ar lefel lleol gan grŵp gweithredu lleol. Mae rhwng 15 a 19 aelod ar y grŵp gyda cynnyrcholaeth eang o'r sector breifat, gwirfoddol a gyhoeddus.